Cyclone Remal nimite barish aro hawa dangor ahia pra etia tak Nagaland te charjun laga jan jaise. Monday te Wokha district under te Doyang nodi pra duita manu dubi jaise aro aji Wednesday te ekjun laga body pai loise. Meluri subdivision bhitor te Laruri bosti te ekta 7 sal thaka bacha bi pani te dubi na tai laga jan harai dise. Aro Phek district under te Pfutsero laga Rekizu ward te 73 sal thaka manu ekjun laga opor retaining wall giri na tai laga jan jaise. Jani paise ki tai laga maiki bi jokhom paise aro NSDMA Home Department pra janaise ki May 25 laga rati te Mokokchung bhitor te thakia Chuchuyimlang bosti te nota ghor bishi bia kuri dise wind storm pra. Tuensang laga Noksen subdivision te 36 ghor bia hoise aro Zunheboto laga Awotsa Kili te bi ekta ghor pura bia hua hoise. NSDMA pra etia bi damage reports khan compile kuri ase koise. Etu homoi NSDMA koise June laga first week tak jaga bishi te barish aro thunderstorm hobole predict kuri ase.